Molu, Bija alhamdulillah. limba ya lulu. Bijan daro masha Allah. Tati do abi diaran kodi. Ya alhamdulillah. Ala, Deni. ala. Limol be. Be bijan taranta Allah. Wa waida ba jama beta memma konondi. Mhm. Dan ala bulala ala parla beta ala directement. Mhm. Mba fana ko a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La paix et réconciliation au jama ke ana musulu khana futa khad konton. Uranyina barinya controla, muslime ya controla, tigninta ya controla. Controla famaji go be control mento ne wolmo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhalu alim ben tarjan ko hanyo matilin ko hanyo na lo silo kan silo memo siratal mustaqima silo ti so dunia in soto jadi mafo alkiyamola. O me fono na lonna ko na alhaji go do be nyon na jambi ni wolmo na ustadi te ahmadu as-sakh sirim bamba jabi. Bi nabi na rasul na wala hadale kan wala hada muhammad mba ni wolmo bi jahango dolu ndaji golti ani na kuma tanyalo be takan silo men kambi ani be ko la taxama nyaamen nabi parce que ça faut ko jahango do bari me ko jahango be alhamdulillah wo mo alhamdulillah parce que ko dunia setinya baramet nya no no fi e janim be ko moduna ustadio ahmad bulula mbe baare nga be konton namba fola lien assalamu alaikum to Wa alaikum salam. do bula kala video koto mal de moy be na kan adati alsi fahamo be mum fo kan kabirin kunu be ne fo kan jahanga fo nin keliya be ne fo kan misilimo lu be ha fo ko kulel be bulare nim man bete beta ko man ka ko beta bila yir wala le ako bi abe nyamen na ko damu talum bi mba fo la be en ko be hi sawai abe be en kontere be ganyela nim men nga do hoja ado hobe mo holu do yala haka en ka do hoba tel la fasala nim men nga dinga jadi mo holu do yala haka en ka tala kunna ilo modi mbarge kulo mu ku baleti ja hanga keba hadinga be kulule bari bi nyabe ko medula mo ho hafu keba tegi fangai ja hanga yayi mba fo la be ni ala hala ni ja hanga yayi kunte en sotola ja hanga digi dol no bije ku bolu sotola le parce que dunia ku woku dino en bota makale bare ala so la siama kale be la rendu go ko tolan sa konte ja hangol ni manke kawakuti nin tala mo hodo jento menu se itawu ini mo meg bengenta ini mo men kha ko belo e kha baba lo e kha na lo e kha la famille belo e tili mo do ya tala habido do ya tala bun ko no do ya tala ni be bun ko no le la fasala itele be kala sabuti habun ko no ko matiki itele be kala sabuti habun ko no magwa ni bi baba la fasala e baba me magwa no bun ko no fana me magwa no bun ko no ite se magwa bun ko no bari ina to metimma nim baba la fasale mo baba wo hamenke wo boni ala tema nim bimba la fasale bimba hamenke wo boni ala tema bari ite menje kulu kala jahanda ya mandal menna a conséquence ba so to lele ite ni nyohol bari memem fo fon nin ke bi nyabala mu mem tarambi alin ngam ko kurngolu bi fon nin ke alhamdulillah rabbil alamin alibata fa ko kurngolu se kala nyamenna alin nga continue nte kumbe continue la mumma nte bun kanat kella nte habila kella bar mo kurmo be sokola ni ala sonta silanti ye inte sila sotola ni ala sonta objectif même bo mo hola na trafi sabita afan ko ngoto di parce que ko do bije sa la le fan ko ngoto bara me sengeno parce que système do bije na alfa lu tumolto wala hanyo hom bunya menke wala ñu wala hakanne wo waxato yinta bar bi silen na alfa wala hanyo hom muta bunya ni ngulu ya menka est ce que do dinga bije bi abi te do yala bi ko mo do yala est ce que mo so bunya la baba la kula mo so bunya la bimba la kula mo so bunya la khabi la kula non surtout kuwoku nasa italen na tahaman sedo italen na parce que be man bunya do bi je ni hati di mo ko kurungola
na nya ba na ta take fisha man ta ya da ti at sakata en kata ha fisha ita ti ko la hake ki jo kela bunya mu shela sa gile bunya mu bunya da ti bunya be ni bunya da hakan mo ho na mi fa bunya nga mo men be ja na ma anana man so to mo ho men na fa bunya wonte ki ako ni mo ho li bunya ni ta jutta mo ho ma ki ta la ha fisha wala ita la ha shiya wulti ita le so lu ko ma fo no fo le bu bulu fa ni ya da bonti ntele bi fo ni ke lu me marché ante marché la fana bi fana ante marché la sina ante marché la mo fushi hila mo sifa wuli kan isi ata nyawnya wallahi bil qur'ani be ko hilale woto mbeto nyaaro fana nyonye mbesi do bulala ustad ahmad yen parce que ajena la ko de ka hanga ya daji gol de kan ja hango dolu mbani ma fana le mba negatif le fana le mene be ko nyala ahmad salam alaykum نعم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ngambadi le konto nam nel ben mela wato ina ni mela ne mela fana insha Allah nam nga ko dole samba ita fana kan ila wakilo kan ila dro hoto fana kan insha Allah pour mo wala ku fahamu ko men ngalon ko abe nyakeri mo holma nam ya ngi tanto wala ngi jege wala ila lonya kendo wala nam anin fana atala fana subhanahu wa ta'ala ngatanto man so men nga na wato ben Facebook ultani réseaux sociaux wallahi parce que ni Facebook ani réseaux sociaux yi namo atala be mo hobbil sinin fasarla namo atala be mo hobbil sinin fasarla ya bi ne wato men ko de keba lo asiyam fa insha Allah kuma fonya kamma keba yani dinnin kuntangale be kerne bi bari ber keba ya de intalon na de namo bani ko to en kawo afintala agetale iten dalon na ko masalan nam bar wa hatar nyimu dinnin kundangal depuis bar biya jana ke balti ede bo fasar lon na nyaadi afulal bata bang nam atata bata bang nam fra fulal be ker wol mi dama firno hala ko nya sifa nam bo hatar nyimu mo hol mu be ngalan ko dindin ya fonnin ke abeke kun tanjala bi wolte jene geten bi nam ite bo ko fasar lon na nyaadi nam isabula no wo ko la hisamba ha yani hi halago so dafi nam mawde ere so imbatana pour ha wolu la sinin fasare nam halmadin alon ko sumun fenne miti sini nam mo holi yen melbi la ko je kani fa bi la ko tangaka nam mawde ke iya wakale ke sumun fen kendo ti mo holi sinin quoi ke sumun fen kendo ti mo holi sinin nam سقولنا أكو ما المرء إلا حديث بعده فكون حديث حسن لمن وعى. نعم. أكو ما المرء إلا حديث بعده كم هو ده فيت فوس من فين إتمرين كولا. نعم. كم هو فكون حديثا حسنا لمن وعى. كيس من فين كندو تموهل مل بيدا كو تانغكا. نعم. مل بيدا كو حكيل توكان مل بيدا كو جكان كتايك إياد no sila nyimata panita mi de bo fol ibila silo fol de. نعم. Mbawo tal me wato men da telefon nin ke fanal nga hakiltude nam nin kunun mo kurungol nuhunta binti kalama bar sinin tabe len kede manal wallahi bi qur'ani abonya sinin tabe len kede manal nam mbawo fara antul jahangol antul men bembalu yani wala mu amanke waso tide bar for kumalum fa hanya sifaten do ba ni isotta bon sol kon men har wala mu jalambatulati tubita pro hida ma firiwo ma sone betege bani isodda habo iboda sielu ko se men ko lumulon na bon sollati walle le meti mu atala aya walle bi ma atala yamaru bisile nam isabul ko dul jangol pro mun kamma ni wulta film fanga ma pro afon dul jangol nga hakilto amanke ko nga fi sidol tilade wonde de nin ko dul jangol amanke kon dul ha muslima ya tom muta hasiyaw do woluti men ga tala fi samanta ku dol dimma men ga siyawo sidol to wonte de namo bari halmadi in jinsu wala mu inono ni mo hobe kumale wala kam priye mo atar wal fahamu ko masalan nam wala sa wado sa kontu jahangol ali nga hakil du bete gida ali men folere so yinna ali men kele jake khairo koluti nam ali fa dol bi sa ko reso kumala ki bebe korlele
bar wonte nginin kan ha ko ba kella hanja yani hanga ke ba wonte nginin ka ko to Yo. bari ngete ite men bo fola yo kuma la lo hammonte woti de ha ko kudele mu la ite be fen do muro ki kan bite ibe sigile fanye be wulle fanye ite malo abo lundo bina be korlo fana male inde do muro kenelo fanye wala inde sigile fay fi la wulle ma woto ni adara example re so yin fana mele be kawondo ki ganya har sinine ha dabule ito ha men nyini je wokele Pake kuma kan kendo meme folaje atala ya moro meme folaje wulum kule mengalon ko abarajo be sefe ke to gole yenne mana mol bal meka namo har atara fana mo kilin fana mo kende kilin woli bila kuma kan na mela wala fisa mo kurun wi kilinti men bal meka antina faka namo kila sallallahu alaihi wasallam namo ako ali ibn abi talib ko ni atala ha mo kilin kande ila ko sabul dino nyin ko wala fisa nyogo mo wulengeti hop ñogo mo wulenga indi mbaro wala fisiye dunya na kon to fenge beti namo atala mo kilin doron kande te sabula namo hey mbadi nge ikun wala ka wala be nyinin kan amanke hawo ko ya wa semen ba ko kesen dar wolunte namo wolunte de konti ka woluma namo wala musaboteur lalle no wolunte wolude fi kila wato le be kerinne namo abonya dino me nya sifeto nyala mume namo wala tana subhanahu wa ta'ala ko kila ko mol kawandi de kunne de bi de mele ba kunna golo bi ko di de namo mar waita ko groupe ni de bi kila wato de sallallahu alaihi wasallam abintuma abiji namo abije mawte wakali tan badi membe tan ibade yin kuma kangal me wakali kana bula e mol kono namo kawando nanti tin na fala iso boje bara men la fanna fala e ko fran kurundu ko mata harin sabu ya holle joti sabu jawol modi bare reso so yinke nimmen kembe dimin nake ile dimin nga faade bal yimbe bolol ko botugo na batale ni message no koma la dole ba bule la dole hamuta bari yimbe bolol kon de namo ni bo jele hoje ni do jele fana i wakale ile yani ile disima gwa faha ustadio danni be continue la ar kunu ko nga video menke yo ngamo do jana ta je sa fongo kam ma sa be ko sa fe la haitan na ko sanjal jenti konna kumaka mang fusinafa mon nga tigo fenge parce que nga tarle halon harmadi nya sentano be kirine nkati go yen be men fola tigo yen jam asata memma ko ntelula kumo yin nga kudo na fale ndio takama sedo le italala kunu mbe ndam talatu mamen fayda ni hadam ta mogotan asika setami mogotan na men sila saka mogotan o fana ni khayla saka fayda ime hanya tutalala ni ha tutala ime problem lu sotole someni kono tilinga mume tilin kono nse tilinga memme wotu mo woto kibata kiba karsa kili bata alfali kili bata moholu kili bi nalela ha tanten din fama ta bula mo kutala tilinga o tilin amo se sha mo bi saba mo bi nanti men se kili tilin kono yi nani tentum hananro ke nanro firu balu gratuit wote kenu ngolu mbulata wolu ko lu koja o stadi bi felente ni hawala hadake mo wuli kili mo wuli fula mi la saka iyo enti kuma la men gijambi mebe kuma la daji go kuru en kan folo ta se kumo se kala kan no bi felente na la wolu men transi na do kenu aso adolo bi ja kunna dielo wol do ma mati fanna sagi alama bi serum na niro men transi ken na pasi kan bi wo se kala kan njeta hakan nya me fole ako abunda bi felente khayita de ko progrès be ke kan comme idena kumo men fo jan sai nyole sembente yala khafo wo mo sifa o men be sa akumo le fola ni tare be bola je haboja non te bi se no me banda janne te be banda janne nyimbe continuer la le dole se boje dole sa ta bara me da bula butum wala mo nyinti wala mo isi la kumo continuer ha non ne don fenge khafo mo liye même se saboteur kumo fo ou bien qui mo décourager là et c'est mo kilinde décourager et tane même mo sifa kilati bari ni mette sifa kilinte ala ko ma fa ngala e me wala bono sila kendo ka nam ustadi ijena men fote abal halo ille kan depuis adala subhanahu wa ta'ala ha dunya da nam nyin jamal beleji bay kan so tem bari yake etra jamal kono nam almo holu nyatra be muslim molti ha sidian di sonde me kono honnenti antije
anin kutu kan ne afanan tije ni ha moje mislimi afasa la ilo afi ni mi lo afi fana hida bala koto wala fi sadi ya to hotinya namo ni ha sidal dum bi to fana yo fana fo yala pourquoi va promosi siamo il tema isemo hoje asa kuma ni dima fo namo par watra memba sonne me ko wonde wala se promosi yawo namo membi sonne me ko ni yo fo doro ko bi kuma ko nyaaje namo yani af ko reso so me da bete membi ko ne o fo mo holen doro namo karli membe je wonya wala ko mandinye fayda hasida be ni wol tema woni bati idala ko fasaro lo namo bar hanatu anake kumoto mengalon ko mi afono kuma kalan tangal ba ke ba do bi wol siyasi anti le bari kuma to kulungol le miti namo hay ame nafandal kila sallallahu alaihi wasallam kalimatu tayyiba sadaqa ibam man nyaaw nyende kuma ko bula nyama kila kuma kan dima ko sada hol mati namo kuma kan dima de afo mo holen ko nyinna hanyi nyinke ako sada holum namo ye wasara waitar bo se feka ni ma fala mo ko na fanda ko nyinna ye adala subhanahu wa ta'ala a place jaman dima ila place ba sima ye mo etu mo lo baro konti bola namo hawo mo le na fanda na fa bal jongi yinin kawoma namo ite iya men nyini bul ki ala batu ye to nyafo iya hawri nyini bulu pour ko endo kele ibe mo lo kuma kan pesa kan namo idan bari nge sile baru gonya ni reso so kuma lalu wala ko alinga altala silo muta alinga to nyamuta ite ko no ko wonde ndo ja hangolu bi ite be sire salon ko be ku mo holo futo kan hatinya ibe mo holo badinya ka hatinya e mo le sinyo ya ka hatinya ite ni reso so jonne masibo habu na melo ta atele la masibo habu awa mbawo to faha ini le jisima guwa bari ni be bolo ko no butu wonde namo adum fa efficient nyaawu ni mo le beje wala fiye sile de namo ni te hita lon to mal wol malo ke efficient bani altala nyaatili na wala efficient de namo may de batalo kita fisa wolti le kesente wolle ko wol mu din kurungol de wol mu mo to kulungol te bodo le fangay yo ban ni ala halu alla nyaatili lu menna ibaje le yani sangani dugo temol bitar no te fisa mantala namo awon bawto halma de ngene miti ibe dibitu tamo e bolle hatta ma dibo ko ne be wolle ila ko geya mallo namo kat ma hay ko halma de ngene namo la fita mu folan bari ja hangole alinga alfala silo muta wala ma halondo nyina hamol kara namo habar lo fen fananna namo ni moriya membe Europe morolu Europe morolu ala hakata fana ala hakolu alfala silo ka namo banda moro be ni femba korosi de ifemba lu ngai korosi farasi morol bolla ma fo na fala moro ya de farasi morol bolla ma namo mo kilinti ko mesil la khadri fasarna sahaya namo ni membe jo hakku wala bo namo ma fo de pro ko yani bilali fangale la wonte de ba ni membe halo hasila khadri fasarna la ko wala bonare ite bal fa jona siloka namo la khadri me fasarna bula sahaya bal fa jona siloka bawo tali ngan balunya ali ngonya ni betege altala haya wala subhanahu wa ta'ala namo bake balunya le benge halabani balunya le benge asina khair saman si mogoltema namo alaman jere fu banko en kanya to ja adul mbari ja hango alaman jere fu banko en kanya do ta hayre donya namo ese moje toro baka bunkono konde filo baka bunkono degum baka bunkono donding ya hala bunkono ba anta hada laka adama firna ba dinga doliye mungo sabu adu ba dinga ya badi nyam kule menga ko nyon de mal ne nyon de ba badi nyado mu adi amunti ala nyon sadoro fala nyon de mal ala nyon sutura era bango fere jambi mo be kayton tabul de ase wakali atayla fuayela toro kono hanyana kaydo soto wati men abari le banko bi la fare adu ko badi nge wosolon goliatu mole mo mengi ide ma goliatu wala mbadi ngeti namo adu jago betama kan nyadi bi ali nga sa mbadi nge memba di jigiyano to nyato nya luntan do fana bari nge do fami o fana songo kurun to nyato nya namo parce que ni mo hijigi abun ko ite ko ki me wala ngay boje ni ma nya sifa namo me ka fam fana hadema kudo fana se men fana no fana namo banko fana tewoti de ila ko silo ko bono ijati gole de namo
mari fansi do dingira yese men kene ho ke hi da muta hala badu hala ni na be balu ni na be vive kan doron ni na be jongon kan doron ise kujal mem ngai boti mo bele mot tu na mo ma wete mina da bun ko ne hi da muta ngai be kol be men gela mo hol men ngi muta alnin kila kama ni badi nya kama hejigiya na mo awete mbadi le fanan ali mo holu dema men ha don ko bi mana konde file mi da ban ko nyinga yi ku ngola ali ya mar kani bay namo na alfal ngoltan na alfal ni ne fama tala ya mar subhanahu wa ta'ala habali nya dema namo hanyo hon sutura namo hanyo hon dema hanyo hon sutura namo donde do jigi akan bi bullu kono munna jatigo songo manyi wala memina o songo manyi biya son kendo muta namo biya son kendo muta ita ha mo hoji gete le bunkono ita mbadi nja hango ya mo jige le bunkono ferenta yen lun daga ni dajigo bala lun daga ni abe mafaring lun daga membi ibadi membi le bunkono wonya abile gundul garde kan ila gundula ame fenna bo abile kol sutura ka bi asem fanna abide ma ka wo fanna ala fero yarala ba kaytin tabulu ni boisson banta frigo ko edi siga mi o fanam fode fona be sigri ko ba ko ne boisson banta atara banda bi silo mako ni je fana factory na ta fana ko ba ko ne factory ba ile silo yimma namo ede men be fole ile dun daga nyala ferante mo me ede ndo bay koldo te ba bay koldo wol be mu daji gin tanyalati namo ni hamu ho jigi ye kunna ferante menye nin fere nin kuna memu dépense me fo nyala wala mo dile wala mu kumo ko do bo awali nga hakiltu nyim bunda la tol mbadi ngelo namo mo fele banko en kaje be nyagarende musumal dole fo kemal do musuma fo wasi abetege namo ba ime hanyi isi dala kasi malinga yin isi dala kasi senegalais yin isi dala kasi sido limi misir ba jahango yin haida idala kale namo munna nyinin karo munna ibadinge banko yin kanya lahaben kondo fildo yimu de degungi mu de temi kulla mo homo homa fo wonni mo hodi ibadinge tuje munna namo munna ustad da nasabi joronta ise mo hoje jahangoje ahana badinge le banga de moro mi leje de banga mo ho ke haba wala mo ho muso haba wala mo ho dinga ba hana u ban konton afije o salon ko afije wala bunga salanya siba namo kila sallallahu alaihi wasallam ako man satara muslima satarahu Allah yawm al-qiyamah man satara muslima satarahu Allah yawm al-qiyamah namo jambolo man son yade namo ita hana bun kono i badi gele bun kono ina da akonton suno la wo man ku nyasoto ina da akonton sewola wo man ku nyasoto ko libe siara kunna ita fewo fenje wol bun kono ninga ibole mo ibeta yeta nyasifa bun kono be no horinne ala bun kono sumo bo kanne abete na bete i nyini kay mi nyini gede be nyasifa do la ita shine ita mu dafe sewa jabanti hala badin tita ko di jahannama ni arjanna man de ta kamma ya ita yin yin kala le for janno ni jahannama ibe men fo kanje fuita man lawula ban malo namo kuma kan wo fo wo hina famunna kuma kan wo fo ha fo al salon kono be no horinne al bun kono be no wo kuma kan fo wo hina famunna afele kuma kan fele nafa man tarala et puis ise junu go sotato na ga fa ku tara dinne fa den biyenje dunya to non dinne biyenje sa kwa ha batentu ni dia tentu ولا ترى سبحانه وتعالى وأما من خاف مقام ربه ونهى نفسه عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. نعم. كم مسلم أتلا بينه يلا مو مسلم إن أتلا سبحانه وتعالى نبي لولا فاسا في كنتي ولا بارولا أكون ما تيمون كلا إشي إني فتاني أديانا كولما. ni diana ko ne la dia don si bo hubula kuma kasi wala fola wala wa finti yala namo ni badinga dati badinga ye khaira tarje so nya sifa namo ni duma khaira fa data no fan tarje hi de wala nyinin tibulu namo ko sabula mo wala fele bi bete kete nyogonto parce que munna na barol manyi ndebe menki kam badinga doma ndebe kuma kam men fo kam badinga doma akoma mbe sonkuru men la kam badinga la koma abente fara nyen ko fara mbalindo fara mboki kanna yala karabol ko ni mo hola baro kurunyata ala miro so kurunyale namo wala asa be so wonyo honna ko parce que mun itende hera fala mo homa ibala ngai boka hanyini
ne ngay bo fana je bo fana kan hanya se mo hol beye itele baro ibe men ka wonya ibe mo fana be miralo wonya kibo nyale namo ko sabula be me fiye wa hayta la fo mo kuruna se jamono in kambi wala ke ni adaji go kurmo fo kawando to bi mo di shafo fayla kibi tellama bene ke isa kibi tellama kondo ke nyamen na ha tara baro la fayda aka anki ko me mo dole na ta ila ko nya ala ko nya shi fayi ba bede ke adu wallahi alum be kuna diyala de dun do mi sile ala nya koto ya va kari ina fo nya dun nya bar ngaben kibe koto makuma kan ne bar bi fela kono namo isena wo fo lundo atala nya koto lumbe ne fa dimission ti dafala isena ala nya koto malaikoli bati muta ibelo atala nya koto ya kari ne fo nya nunde bar akede nya fan ko njahol mati ba jafa nyinge la mati namo abo janni wato bi danne kuni habo ni ko moy ko kendi yamude ko moy nyima ni ba kan aw dabula namo ni dunda dabula fana afole kado fana ko namo wala nyin ko nyi alternation ne me lesitalele inda ko dabula le fa wati men namo kuba kende fola be ala wulla munga pour ni be nyima ka ye kontine kurunga yo dabula namo alanga nyawo sutura ni pourquoi bi jahangolu bi ndafala so ba jahangolu molla kono namo bebe sikari nyohonto bebe jam fari nyohonna do dalde dole kuto munna kilinna baro manyi wala ninte la baro hanyi mo holma mi fol mo holma hanyi be mo hobe mutale kon te be nyamende wo c'est automatique namo ba nimbe men fol mo holma manyi be men kala mo holma manyi be mo ho fare be mutale c'est automatique wo sawle bebe me fiyerin kodi bebe jam fara nyono kodi bebe ko nande mo ko kodi kili songo manyi ba fala hinata melle de molma ni la gullo ko baadi ngi ande sutura la ni baadi yingiti la gullo fa ma sutura baadi nyadi yadu fada kano bata kala ni ngan ko fele fa futo fa ma farasi futolu nda afrique de bande nde balu kan no bi balu kan farasi janne muso din kebe futo ka bunkono imu nyohoni jahoti muso din kebe futu ka bunkono imu nyonya hasido de mislima jabe ngato le yamar wala almeke nasara te kisa nin ani ale wudelu namo haro fa na futo fangaji mislimo le futo tibi farasa ban ko yin kanja wol se ko mutale to ba bol ta nya te ta ken wol ni ko kombi ku len tel ha ni ko mbi ku ibi ku le al sala futo ke bunya ka nin guliya kan respect fanan kan bari more nya balte village problem la tide namo al fa bari ngelo village ase ta'thir ke mo ma se notu mo homal village namo wala godu ko manyam mo holle futo barakatal de futo mu kubal ta talabul subhanahu wa ta'ala godu ko manyam futo tinyana namo futo m fene mengal ko godi mesoto fem mesoto ko adala khero men ke futo kono yo godi mesoto fis mesoto namo mbalo futo ku barkari fem barkari mbalti mbal godu ko manyala futo tinyala de namo bani yar sa jang godi kolum location min minala ko al halfan de wa bungo mo sogo ko katale mo luti goti namo godi ndingi na ko sa godi ndimi fa sangi mu hanja wujade abebanda namo ako mba ndel mu kanti goti jamutu mo ke ko wana kidam kanti goti yo ke farangi so mo soyin namo ke fana dan tambi sobo adante musolo ko adante dingela ko to ya mu dan tambi sabu hadan tambi sobo adande musolo kodo adande dingela kodo umma simbol te fanande ni muso katal tam godo ti yo i kanta nya amanyo fa muno to yo e godo tabulu basinte bari dinge ke yakil dingel to de namo parce que godo me ngala ko bi muso mar lala abi mar kala bi aba do muka aba dala fitala lun do minala be wulle la fangbe wulle sanje ko suma ko ta baroki wonde bayla ende natu ngake wonu ise godu ko le kanya yi ben dingema to wala adala sa kiso mo nyaato bani ita boke kimi ben godu ma dinge budu fayda ke hada bu dinna ko te ko godu te nyaay godu kan dinge menga dinge menga me yani ibo don ke dinge dun do binala ibena wuleta baro kede o watara bu de ko do ibeda ko re damuta nyohon jaw ya fananti namo futo mu nyohon kano le ni nyohon kano ti jamanya ke nyohon hasili nyohon jaw ya fananti namo nyim nyohon jaw ya sitar mu holte ma jam futo nyohon balte ma jam nyohon ne muso ja daba famusuma sadio
namu namu ne muso ja abada dole jemma kili kante mbare mbe tigo bulo kele ba sen kili kele mbati go bulo kele a fulake ka sabari ni ya muso ja adama firna kema wala yake ja adama firna musoma aske ko yin fan wallahi hero tirkin ne man tambi tema isana me musu ko Ustadio alors makano parce que ni tigo be kan parce que nga continue isana me muso wala ko ne sutigo horomoto afia ko njawo horomoto namu moro muso nata membe keri bolo fola ya niko sutigo wa haku siamane nati ba niko njawo horomoto doro ya wo geatere membi ko mo batalo yo ibi mem fana do mo batalo namu na fulukonya alinga ka hakilo le mbar musolu mbarin kele fana anga na fuluko ga hakilo la namu o kona sabu so fem mi tarante ma ya tinya kana oke ni ala oke bebe ni misalalle bar mu fara musolu fan parce que musolin kende kilinde kwa masala danya buloma namu alinga kata alinga nyon fan ban ko nyinkan alinga kata dingel fan sel indike nyameni kelo akato musolu bulde ko ba kiba da godolo mutanna musolu fana ngay tuje da kon dinge yalla so fol janna ko nimme ken fangara pour ka godolo mutala yo asara ko dinge sadam ko dinge namu ndigen de asa ko dinge asa ke fanya ko dinge ke yo nyala ko dinge na muyindi ninke lefte yamaral dinge nyinkan tama ho kamma da to kamma asa dunke ni wotema pour mun kama ke kan nyima ke dinge nyimma ke fana kan dinge lo kudo ka pour mun kama sini dinga di ko dini sa ada fagodo ni dinni barata ba vila soare ya manyinde namo iko ko jan dinge ni mekente doron ki saje bi mana Usayo isa ketude fula ke bule ko di namu isa fula ko jan dinge ni iso neme delta mo minna ki se wole long tonya ni so neme delta wole mo minna se wole ba jan dinge ni almile ni man karan dino le man muslima edikeye ni man namule edike ni megente dron megene jamiro le de wala muyindi ko ni yadi siwita si ete yi fanye i wula to fanye hajin tarlala namu awete mbar muso mi tamba harin sinin na muna fangala sinin na fulu la bita do morin kola kunin je made abo bine na fulu dum bi be sire ko duwa jabi tambale na tanna barakatale na fulu dumu ke fara bi mana fanan i ho nya koto bo dingela mu ke hi so boy ni dingela sini be na wule baro kede sigo men be ke sina be baro ke bare sore ko barako alon kudo bi nin fon nin ke be situation do ka ha ke barako ti nche me alfa la ko ako ko barako nena me ti din fon nin ke lawo parce que faranga lo na me fon nin ke mano me tumo men ne shi tare bar shi den woto mo banda ni barako le bi fe ni barakan di fe sa do woto mo ni barakan di fi awa sisa din fon nin ke la nembe saharin ne me fole mbar muso munna alinga hakki du betege na fulo nyin kana marsa de halmadi la kobe la bangala muko amo binte de ba fondin kebe kere be se kudo kene fangay ba halmadi na ko mu la bangalti de namo ni hidingi daji go dung enin ke ni ala nyon faham godu ko be nyawni ba ala had nyon faham dingi la koto ye dingi la misilam fala fa fara dinga misilan nala di mege do al halo kono dingi balda falande namo banala mo ke ko fala hanya la godu lo kanya ko ba ko farasi dingi la mo al continue wonyade mem ba nyaje almun na kisla mem ba nyaje koronto la wol be siala de nam depuis ma ifanga le tawo kan ni ha kulu no wonte kala ni nin ke anyo famu wonte kala ali nyabo na furu godo nyinto godo mu fitnol tide nam ala hadinge du ala hitu fabul wata ben falefta hi kulu nam fal fananga digetu nabul wata dinga lefta dinga yin kulu fal kulu latide pa ken dolle parce que fa kurumolu fana be keri be jande bari ngame ko fa kurumolu be banko yin kanjang voilà kisa fu dinge keta moriya ke konin dimma moriya kisa ki dante dinga la kore shi dabo dinga la kore shi dabo na la kodo namo ya fa kurum balati namo
fa ka ko le mo fa ka ko ko ta su nyaro ke halade ite bolu to su nyaro la dinge sotto ko han dinge fana megen de ko ite mana dinge lo ko fo su nyaro bara ustadio bi mo gol fele dinge bi budi hi dinge men soto e halon jati ko dinge te fonctionnaire ti ante parlement sakunda kar sarantala bar karo karo o do bije e se mo gol bula kumento hi bula kasola ni wala nyama gago nyama gago femmenna nim misilme ha kharamo men be na saala ten dolu nya ben nay halon ha fo ko dolu dinga bi jam ila baro be ben ni wolma fa halo ka bo abole la abas ala sigla mobili kono aba pasa balula aba dilama ami afatan dia la ha fo ko ije men to ten ko misilme ya man so nyimma no ake dingo fanga fisa fa woti wo fa mbalo de nyamen ni wonde hako wo jene balu wolla dinga dumi balu kan nyamole men haramu yata o junubo o tamu junubo leti do tam hako leti nyam gagala tamu junubo leti wo na tubi da si hafaro kaenne bari fa o ta wo mo hako wo fa ala sagile ala mana kunte jede awon tubi tan masali mbaɗa non fiye fenne e menta fewle sagi wala mutubo tata ko wala sabu hakko agole betege hakko do lebije ikiyamo tonyigi ko yamfa asayam fema yemo gosi wala yemo bala hakoti ko yamfa asayam fema bare mo hakota fewle sagile de ya tale fial sagile hakki tobe mbunda ina de tubi isebe be ke tubo le bari bulol tubo men faal saga menta karamol ko sine koni atara yemen femmenta ala sagi ferenti yemba abati kula danna na atara ya bummale lo wala ya femne afene de yoke sadako dati goyi i de bula se fen faga atara subhanahu wa ta'ala ko inna kila sallallahu alaihi wasallam ko inna allaha tayyibun la yuqbalu illa tayyiban ale be sinari ne pura fem no hori muta altal na ko haramu da manyi fen ko sore na man dai mbaɗo ni hata ala e ñima o ñima ka dala jintala e kadi fanke tuje de misalo de fanga mo wata itala goɗo beede tourné sa inda ata misiro lala ni mo wo foten ko barajo si o tugo ma isa son mbaɗo ite famile ɓeɗe kiido tegi fa janje da sa tala subhanahu wa ta'ala alen kan ñohon kedu si ndano kana marsa mais même fole ñi bunda inna musonin kelu alinga wakala alinga ñoon famu din kuloto na tono bato de naja atala subhanahu wa ta'ala hayya bare ko kuluro ke na bale biji nale mo ke ban ko yin kanya yo ha maniko ka dulal de imaje bebe dering isami afrika ko din katato isame non ne ba Europe je isame ko din katato ne mame inda melede ba fomuso astabarle dimbarka mal ba be na la abe atata bu na fuluko hamula hakilo tinya Peki alon Afrique no possibilité de mo desi feso no ite be katala no ba jam possibilité ina fulu to na fulu be barakoti imeme ko din katato alinga nyalaka alinga no ninke be nyomuta nyamede alinga villa soirée atuje musolu al villa soirée atuje de ba o faram kulata be kelda musolu to villa soirée ayi villa soirée ayi wala har fitna men bebe keri jango kunda bi ni villa soirée yante fitna aga ni ka fitna lati sate ni namo mo sanji bi sabake sanji mo wani fege be sate nin kono yo o miro ni abitule kuntole hari jeta america ameba ine sa me ko dakari ko nga kutanya ngatonya isa me ko dakari imame je bari isa me sa din dorne hadar mo bil toro bato halatar avantage ndalo sa ko ngatanya ngatonya wodu me mo ni nga ko tarnya me nin tutatu lawnya mbetara nyato nyadi donc villa soirée sa ke mo holle villa soirée ko to le betel wala ko nga kutar nyame kuwoku isa sala atul mbari jangul ne khero asiya isa lo muta har dino lamu me khero asiya dino hiya mar ke hole ke me khero masiya yotuje ninku fananda da fanan na fa ba toro biji ba toro shine minga doho soleta
toro bi mana menga do ko solda menga se yotuje namo nin nafa nata nafa menga se solda menga do yotuje namo dino bido la silo yinaka awa mbari ngala alba ko mera na nga kutara mari nyame jagol ku no nga kusa nyami nga to nya ni tafangi sigi mira ninga tuda aske na fanda sibatole iti ni temaje fe ni halabo kenama molko amebe noten ko grimbo shata o ko dabule ye kudu nati namo bari ngatu ye teku duguni sabato so sabu namo duguni sabato lo mude ni duguni sabato de nu ni duguni sabato de nu wallahi suma wallahi isa ko fan famu fanyele isa jila ko dunya tamme dulalde kelin ibe watele kele ja fula ani fana mo holle hero be taramende ibul sabal nari namo bari ite kilin doron wala tan mo fule doron ka hero so koto dol be ha toro hamidu ka to nya tugu duguni sabato so sabu dol la intérêt boto dole ite kille intérêt adro mo fule intérêt ya ga be jamu ko ngatar nyame ko ngatunya alfalu generation kilinga na ngatar nyame ngatunya do kana ngatar nyame ngatunya do fana ngana ngatar nyame ngatunya mo se tu koma don kime avance no village warel sake mo na France ja amanke ka kuninde de wo village a notu loma namo parce que mo na kuninta nin kuna ta doron ata sasa min na fa hasiya asawota min na fa masha sobula namo nin kuna nin toro bije min toro hado toro ninga sawota toro ba sobula awa kuninge asawol di mo homa namo a bari jago anga kunin dingira nyimma alin hambi alin kanen ko village warle ko men ngalon ko na sai mu hol mu na fan kudai mu na fan dro fa siya ame tule jarin alin ngota de hari ni mo ni hakilo be nyohonna jemi me way kan anin jemi be sigiri jamal seniya jemi be way kan wala seniya me way kan namu ba ni be siya no hole yo no hole bawo do kuwo ku nabe jidi kanne wol na fa habu dina me be sigiri nabe ngatwa nyama doron alongo kule mo abe sigiri ne fenne si to nyama altala nin kila ya maroke menna ba nata na mo ya ko le mo se ba nyamale namo wati menna akuna ti memman ke mo le khairoti doron wala akuna de khairo be ji bada tanola hasiya khairoti doron wose boleji alanga je faamu mbari nja hangul alanga je faam betegede je faamala de awa ni alla fit pour nga geni na bolo kono alin kantu le jaring ni fa ha bungolo akuranda bungolo le few ima fo de yene ke bunga ha boyde bara aske ni tele tilo nata ida tilo be karo tumo karo wahado karo imanya karo la lama isi karo lama le ni ngonga kuta nga tonya ndolibe vida simenna aske eta shendelo leji eta shi be je mbeta bilinga le boje mbeta gara ha le boje mbeta shilo mo katikati likono bari kudol le be keri na kuluto o tono ndinga men be kuluto ni se fasa wolu le ma ko fo hol tu noto parce que ko si entano to nga kulu taranya no balunya be boda nyamale ke bala sine tamol menke bi ndebe mobile le kono voilà ke bal ma sabade france bi ndebe france jantembi ke bal ko ki jido mek kafir mago bi do fe jidi kanyambi même siama anim fara yakil du dinga fanando kafir banko fanan madan dabo o finda nyama bal ko sine bunyen dinte doron wala itele jefo kono kuten doron iko fo ngayntu jantende defi ma khere finde mole yato fitino le mo mbadinga du mbadinga alinga kuni dingira nyimma nam alinga kolu muta na me khero hasiya hada khero beje adoho ani doho dondinga ni siyama alinga siyama alinga dondinga bula nam nin tano fana dondinga be siyama alinga dondinga ta alinga siyama ngabula nam ina mo kuninga ti ina se mo ya samba tuwabu ni nasara feo fe nala je bini avance to yeneta ya shilo neta nam awa me mbari jangol fana killa fana nyohon dema fana kan ane ha ikonga kuma da ne ani nga nyohon sutura badi ngelu nam bar wonte benno foninga ndajigolu alingo mo fani
kila sallallahu alaihi wasallam ko la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsihi. Namo. Ko meli indo kili meli mana kamal linga so fonga fenkanu mbadi nge ngamen kanu fangai. Namo. Nga fenkanu mbadi nge ngamen kanu fangai. Namo. Ku ni ma kanu fangai toro kuto togu kuto nardi kuto ku nin do ya ko mi ma kanu fay kana si badi muslimo ma. Allahu akbar. Namo. Ndole be kawndo men Facebook le jante example amanke komba ki ngabi mo holende. No. Bi mo holende de. Même dan to fanan ko fan maki ka wolde ala hasara. Namo. Ba bi mo be kawande ngalamu. Namo. Mo men sa ko barande kawande lama. Yo. Kawande tale. Adaji go de ko kawande. A songo le ko ka. Ah ko barande dama. Mo ko wa ala ko kila ko ko baranto ma. Barjam mi tam ime fo. Tenne be ko fa fo ka songo le je men fo ka. Akare ko je shi wolle be keri. Ni be so a media e ha fo asa sabote da ala ko ala mera ha doya. Ala mera ha doya. Nyamu. Ni ko moy ko baranta ma men bi tam ime fo. Adala subhanahu wa ta'ala badin hakildi banda wala hakil go adala ko je subhanahu wa ta'ala ako ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Namu. Kaman jino ni halban da figa fo habatu bato wol do munyinti wo. Ide sine ni de ko baranta wol ma mun bitama. Iba folle de. Ala dunno no ko tinningo ala dunno no ko tinningo wala batama. Ase ambar jebo ngame. O ketu jam ase mo ko ketu jamme. Ase mo ko ketu jamme wala be nya fifa kan wala be nya je kan. Wala haka biano ate. Awa banta wala bijaje aw mbawo ton be men fole mbadi ngel yen alinga altala sido mun wala mun dal fala sido de dunya yin ke senda to ko namo bula ko doron e kani lo de bula dunya ko kani lo de e bena ibaja lundo mo be tay konton ne ki mankende mo be bulo muta hila wuli hila sigi ke ba batana mo be tale kula wata me tun shi ku fa hita isama gaburo tay badi ibaja ko dunya ku fendi namo mare ke so muta ya atala ya maro muta i hanno kendo tu namo e kan no kurun de no kendo tu e ko men fo de Facebook ni menga munu yilda ni be kumala kuma kendo fo wala hide parce que bi nse joma yinin ka nyoma nse ke bal mayinin ka ke nse ke ba do mayinga ke ba do lo koma ba sini dolda dawti de abe larin kenala le o sa ju terja menje mutari halo ne menje mutari ba mbeta lon telu kharmadin nya mo ala mun kisla mo kurmo do masibo sandato in video mo hatinyaro ke kurunya kulu ke hatirin jahangulu la ani jahanga alifalu ani tatalu ani kurunya e hake video me fola be sai video me fa video nya dala ete kurata kala nya menna ni ha kala mun mo fa est ce que mo si to ben ko kam man ndere man to ben video en kam malate mun na sinen tebe en fakala sa tra halo voilà e wada ko fo mi yamare menna video fele ta video ke dam da video de sa lulu fo sa woro lete akili nga ma fa be fele di han si de jol le do la tambra tay na dat anniversaire sita insala tambia se ke do lien ko ngake tenne me adate anniversaire de siti video ul bidje hambi mbe do so mo fala wolu me fa hay bidje le digal sala sa xam mamal sala sa bar inshallah me na la dulale fana nyinena mba fa la nan dal be mba fa mo do ya ba be mba lon ninne bebe ke ba ya dale jang bar mbe dulalo nyinena mbe dula tobenna mbe video enu be tobenna hibula jamena hake mi seti a mi se ma ko jahangolu ni wulita ndigal ni mamal ngalu ise na la sa ko jonje kuma la te wala alama mi yake mbande butugo no ko jonje kuma la te ala ko ndigal ni mamal ngal mel be na la mbe kuma kan membe Facebook ni fonga abebe bulu video be pebulu anande kamma atobe ndi kamma mbe dulale ni nan ko mi se jahangaya mi se be le lalati hala akurum fo la refelenti anyima fo la refelenti ningal hakiti wo koma ala ko hakiyen kuti ifanan yi banga sifa kala ala ko ifanan meso hanya sifa kala ha ko nim fana tata nan ke bin tata kudo ke sini nyimbe bulalam fanan kole satra ite do bi yela kuma kan kurmo mo hol bara saha men kala junu bo bi kan
ay hankato bi kan aku kuro be bi kan o be balurin e me kuna fa hoto e me fa no satara mo hodo de sediari ma e bata dimbatigiya ma marngale bi la kuma si pa o adono beta le kuy bon satara toro tar wol bata si dula wala mo ustad o inshallah ila fa nyamen wala mo al haloluti namo ala madinge mun tare holati de namo tare won ni ma sai mo ba sai filade namo wala mo leke tare kendo ti mo hole me bi da ko tanga kan namo janga ya bi adala subhanahu wa ta'ala konya ko alladhina yastahibuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah ako alladhina yastahibuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah ako mo wol men ngalon ko be dunya bolo tala ha kanu lahira bolo kan itolu be dunya bolo nyinin kan lahiran de amma dara salwala to ay ko lolal to a fewo fento to dunya bolo fatara hinna temen lajede ba dunya bolo bol nyinin kanji namo fa fonga ndama madrasa ko fala nele ba bi moro koto jini tilin walla tapalelu ijeni tilin walla godi sotulla bata ban few ibe tilin wodi ngralle ijeni kulla wodi ngralle namo albe yan fala kuma fonyalande namo ba to nyase ni ma fo sine mo wolbe tuda fintim fantan kono namo bara boto gon ken mo hobe dungi fangalo ite halo itente kumoñi inta biran kono gani fambulaji namo ni dum ba biran fanan kon le mi tele made iye hakilto namo namo wala adala subhanahu wa ta'ala ko alladhin mol me ko yastahibuna la hayata dunya bari wala kanu ni mo dunga fen kanu asafani ya fa asoto asa kalabanti yake asunyaro ke asa ko be pura fen soto dunya la moti dunya mundi ake na fulo dornam no na fulo biji to hodiya biji mansiya biji bunya biji waso biji nganya biji be mu dunya ko leti ndam ni me dunya ko leti nam bari ite be pilam men kela pour hasi dunya nyimma ijanti hakitule bete gete muslimo nam ke wiya nyaasiyalo ne aje mu hoba folo mo yen ko ngame ni moro do libe sayinde semenke ni la bunda ni ha interphone se wole sore ni asone do ni nin kilan ko mata ni mo hodo ko da bungo sa ko parro ko dalaga ka ina kilo ko bungo adu anta abiterinji atenda abiterin bungo je ake ko famule namo hada wandi bungo sone ni nimro kalantan do matan do hawtu gol ha bun dula kuma namo ni momo ki ngata ta hajo bolla sana sa foto ko bata ina kilo atare ala kilo ko bungo namo wosi dalaka isa sedo ase carte bula boîte le kon namo misli mo le barakantende namo munna adunya balo suwazi adunya balo le kanu awa bi mo hol bada sobi mo hodol labide mena hala wolu mo hol mas ku muta kula le gul banko inga na manke mo ne le ta hamol ne hamol godol mutela namo hamol manene hamol mo jamfa hamol godol kafunyo homma namo bi wala jeni ikun fin alta wala jeni kunti atala ko le bi subhanahu wa ta'ala fongi magungende namo namo ni tubita i kolon ko mento utumbu jamfalete bari tilin ko me kan jamfa kato de ni tubita le ma fodi ibe zikisak ba ni tubita le i kolon ko mento na dar itumbi balu kan jamfala kunu mawde bi yatin dino le de jamfa ma nyen kere ko namo namo jamfa ma nyen kere jede namo namo ni hajjam fa dunke dino to adala subhanahu wa ta'ala se barako bi la koto se barako bi ko mo la koto ile men fanan kafu se barako bato la shak amete nya wunyanda se barako bato imam maliki hafo a kitabu safi akaba to wala a kitabu into wala ko muwatta afo talibu dole talibu ko bakaramo imeto hodole sa ko de pake kitabu muwatta to wasiya namo ako ako talibu nyako ko ma kana lillahi baqin ako kuwoku ne akita alaye wose tule namo kuwoku na menga atalaye amete nyawu yenni kun asakuntu ante min sabante mele fam fonyo se bato maliki hoke wadi me unin sande sanji jelu hande nigo muwata sa ko maliki hop baro la khalsata muwata shama ndata tunen wo kono la
c'est ça dino mu halmani yelo la suboleti dino awa ite mbadi membitin dino la pour ha dino baro ke ta kuje de molo godo fanan kaf kunyo homma de natare be dino la barakan molo godo kaf kunyo homma de alabe yingiri malako ñimu kuma kan me yalo ko fa yim fanan fay mbadi jango kan parce que mbada bulaw fanan bera mabi nanda ko akbar wadi min ba fefe de mba tapale yala madrasa ku lo ku mamme école bullo ku mamme ba de pew julo kun tabi madan nyatin dino fanda tugu ba al nga bara kunon de ata mo beno ma sabeno mengalon ko atal dugunti en kunu bar biye tuwanda dugundi le ende namo etigi hakildo dingira endo namo ñemo conseilati pour ñin kamé kana kasare le balo kono namo dino baro mun ni balati de altala ma ke be har jigeto ko mawdo ni hitila la alon ki jene fen bala mutade ni hejam faka kon dron atala sit ila tegala sa dunia mo fanga la kasaro jan tarfa atin le moti ten dunia yi no na man la kufula kan ikasar salo Allahu akbar hal man baro barji na man la kufula kan be kasara o munti namo baro ni nga khalasa anin fa kila ke nyama no habe namo madama ite ne kadir fulo yin kono ibe barakan dunya ye wakal iteshi dunya kenne de dunya so wala rage kunti yenje ko bay baro le muto abile nin ku fulo ni la kila ke nyama no habe baro khalsa atala fan dornya subhanahu wa ta'ala kana ke famayto la kana ke tohni ni la kana ke fewo fe na ka alele kamma subhanahu wa ta'ala Allahu akbar ni ma ke kamma atala kamma ita ga ko pure to da so mori himalo mbawte ikurata de do ala nyati la tala ba fole ke fani de ye baro kele mbakala ba bari ma kente de yake men kam fota la banta fenti enja saku to kulun saku da kulun ala dara subhanahu wa ta'ala ko alladhina yastahibuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah ibe dunya balo kanu lahira balo kan wonde lahira kuto de hatilin hato nyafo hatala batu habarinya dema ha nyogon sutura ha miskinol dema ani men ngamuno wala wi mu lahira ko leti bay tol daw kuto de isawita allah comme miskino de baga so yitala comme ne kedro wata be men kuto wala mu dunyati de inde kuto de adin fana nyimmo wol fana manna daw fana de adala man kuto men fana fo endo ko ako wa suduna sabilillah yele durugo kam farle hilo mo woni dino tema alkana wol danku alkana wol leme alkana wol danku akon iso odorne mi dato e ko men ngemu tarindi e ko men mudar alkana wol danku alkana wol leme to nyaay bo de jawje ka ko danku alkani leme itirbi birigintina mol kono sine Allahu akbar alkani danko alkani leme alkani da atala hal be fole ko yo isin inu hunde ba idala min hunno made amin hunno altala kemba imin hunno amma to idala jeni isi fajanda akoy bi do kan atala dino fananya ya kuwo ku fo ni to la internet da saka kani leme Allahu akbar Allahumma salti ibi baraka mol banko kan mol kantenne alkani leme alkani wo mo fillingelati alkani leme wala mo wahabiyal da alkani leme wala mo o mo takrinati kuma kan si Allah nabi da pour mun kawai to interest samati wala batan na alfa Allah sidol bula o badani alfa la sidol bula wa tara alfa la kitabu kin nada ko afasa ma fasarno wala mo dindin korto leti namo ke sugula la fole ko din tonya dinninge le mati ba nalbe da dum men ka fo ko ne dino nyinin karo nati isala wala ko dinninge le miti de dinniñante fenti namge seedonde ko si konti nga kar sawa dunya banko kajal si continue benne wala ke bayati seedonde mo hala mani mo hakkilo lati para ustadi fam ne même fala tem fam parce que hala mani mo hakkilo lati adaka kasu akedro adaka subulne saade ke bajal bigi asia ke bajal bino asia alta sile dalla sa ke wami men ke so mutedi idini nya wato kono alta sile dalla sa de ke ba jalu idinge fulen hi gosi wasi alde hakilo mu halma dinge hakilo wala mu de ni wonti da dron sanji wili kilin soto inde fenti sanji keme so inde fenti halma ni madame ni hakilo bi nyawita mo holati ni hakilo tala dron inde mo wote Allahu akbar imite kono ko mo halama ni mo hakkilo te halama ni valeur hakkilo so lowol ma amelo siele de sinde
dole janga kunda dino ke ba ko leti dino jongo fo ko dino ke ba ko leti no dino mu londo leti ise mo ya man qabule nim bade long a do ko mo ho halon a meso wala tambila le miyala ko mun ka dal mu ke bati e fam bunya je ido sajado kande ifanto bunya ido sajado yinka isa ta taraje subhanahu wa ta'ala imam qabule nim bade long ni salo tiyati bulu ni salo tiyati bulu ba tebe nyaani malo ite ke ba koto imo wulon idinga fulanga biji ido ho biji o holon pour que ndal tambila wala almamiya haka ite na man kande bayte man qabule nim bade long namo asefa kuma fonya le de ma pour ha mo do hoya bari nga fo pour mo se ko fam nyamende me fagamu la bata fagamu ni te man qabule nim bade men ngalon wolni almamiya haka ite tiko ite so balbe mi yala namo wala mi yemman da bende parce que ni hido nyatu duro albi nin kala ko mongo il masini ite mi le imamoti namo ite dungal imal dino de ke bayati dino mu londo lati nin londo be men londo men wala be tambi wala dino de ke bayati de ni dunga ke bay fananti o mu fanto bunyalati mbar continue kan isa ta taro inya ta la sebe subhanahu wa ta'ala namo Allah subhanahu wa ta'ala ko way sujuna sabilillah ibe mo la ta'ala siloka ibe dunya da hamo ka hanyinin ni yato nya fana fodoron odi ni dia mambe dore ko ya kana uldan kunde akana kuma biti akana yingal kana ke ulumi mo habe yalti ibe lori suninti de continue de kana da netem bari ngade ale annabi continue de men kanu yesagi ba ni man sagi continue de kan ikani lo de edu bata fo ndia kwalta la nya bala kwalta la ja telefo ka atel shifa kanja ba bete ki atala holu ba jabal ma fo len na ha sada bule wala hadi wala hanyi ba na ma dabla continue namo duniya mo hatol tiwo ako wo yebo hona ha iwaja ibe mon fana nyininna me fana mata dun dino kono me fana mata sobe ya muta ibe bula lo fango dia go ko fo lo fana sido bula billahi to nyame fo awa bi kumo masoniya awa tennamu awa musome se kuma biliten wumbe bila o famu ulumo kurungolati awa ge ulfam ulunyo fuyante keri o donna bi da kon jongi te nyinin kawuma alla yite atale ite tuba ngoga ke to mol konti bola ni mo bata kuma biti abata fan hijab abata oke ita mo oke altala ko se ke habulo lo ko ke o konti bola kumbiti la njigo lo akurunde nyido besen jongi nyinin kawul jongi bulo barola ibe ubaro men saraja men biyato dunya jam ko ya hankato ne benji ibe bulade mo lo fanan ko fo mo la sido bula isi je bila sunyaro la banko en kanjam faraje ibal ko moroya ibe bulade dili fanan ko mel hiba wol ko fo la duwol dia gwa yo wayabu huna ha iwaja mo tilinda ilefta hakoro mo wasilo to nyamude lefta ila afanyafo mo to nyamude sa ilefta hide awo mo groupe fana me mo kolle depuis nous atala hisinyande de hambi be kering atala ko ulaika o mo kurungolu man kur jawdun ke yinu ako fi dalali ba'id wala be filo ko me nga jang kando la wala nin kando fan atala ma sabalati wala nin kando fan temo hajanne ise fi fo en damede de to le me nyini kay ijabi do don naka ilefte mo hobi akurunya ilefte mo be ke fanya folati namo ilefte be yide fana ni man fanya ken fo tonya ken kana fo yide wayabuhuna ha iwaja ko fo dia go ko fe koro ibi yinin ka wala ibi yinin nyo ha ka wala sunintili hay mbadi nga nyaaje tale ni meme keso de keso mut keso ala amen fo ki a keso mut ala amen fo nin kilam fe tara wo kan ni mo ke si fanne ne ile balo ko balo kun da sudde ita hakili ba nga fo yen ba dawla hakilin tan balo kun da sudde ibi min bi dabar kan janten iba be tara nyaade be mo fala uta ibe mo fala ibe mo fala mo ko fana nyam men fana be ise men nyamane ne ten parce que mo la fili hagu do bi sa tara ibe la re atigol la le bare ba metalo bi ko kuma nin ke nyina nin to nyande kelenti mo ho men shebula mo lu ko men be ale halu nyin kan parce que fana be kuma di en ala ko ya halon ha fo ki wol be fi ibi la fili kan ne be fi do le kono la parce que mo be ki ngol fana be la re mo do la le so alon de ma parce que nyabe lon na lu la le bi lon na sigol be siar bi lon na me anala lon do be mo bulu même me asali ya fa lon bare wole ba tara ta xamala wole ba la digila wole ba la ilela e halo wo mu ka wa kulal tide hara hakka wando bo ka wando ke nyama
asabo ki kana kawandi bonya si payin ke ko non te ko mo holun tanali la mela parce que ya lon ko do la kawando le muiniti voilà kawandi ja si payin ko nyimme bo ja hangoli ya ou bien nyimme bo teli ya donc ne yi siti kawandi nya bola si payin na don kila mela tanala si ala so be mele ado wol fanya ka ko kila mela mesia ibe kawno adala kila sallallahu alaihi wasallam ako kawando kila ko kawando kede kunna deli bile mela kunna golbi ko di dalde nam wakani kaw hada mo kilin ni hile mo kilin woni hile me e barajo dangalon ne hile me don hile me habara yo barajo dangalon ne nam o me ko sandu gote mo ye mo nafi go wili kilin hile me wafi to nyante mo kilin hile me habara a member tala pay nafi go de kala ka be ile may abetin na be ile may ile man ko to nyante kilin hile me kilin dono adala wala kila ko mo adala mo kilin kande sabula wafi tan jogo mon jogo wulinget nam wala be ginin ka ita mbadi nya amanga ko mo wasiya ale reso dinga do sa même sigidala ni mo to kulunga membe jeda ita mo million kilin be mo million o be de sa lillahi wallahi ake hole ni mai ita ba la hey wonde ginin kan kuni ita mbadi wonde ginin ka ko membe ni alle be ginin kanje to na man to libi mo hol nafa membe nan do ko ma hol nafa no insha Allah aso nafa no na a hol nafa no fando fanan na baro alma khalsa dron isa fanan na baro fan tolo sura adala subhanahu wa ta'ala alhamdulillah men ngoke insha Allah mo men fanan mo hoyinu fanan ko mel be lori ibe dunya nyinin kan ibe bamu ka dino koma ibe mol fanan shaka dino ke so fanan kan tugu sunin tili fanan wo mo hoyinu men be bulal ko mol ko me duwala alma ta'ala hikanda nam inna Allah ya ni din ko jang kuna kalma ta'ala hikanda sike ko abo kafira da muslima da wonte de nam e misi mala kono bari be ko men ko ibe fili ko to wonya bari abe iba ko men nen tanya jere mbado almi adala kanda to nyala ji nam ye ko yum fahamu ni datu de ni bente to nyamoti nam datu de ni bente to nyamoti de nam alamu ngasilo fahamu insha Allah ngada alfa taratende ngada alfa taratende nabi wato monte kere menga fana no hisi ko nam ibe kitabu le bula kitabu bolle le bol ni ko le bosandro be atakilale nam ndege momo kitabu le bojandron na alfa la kitabu men ko ma ya fasara inidial nta ha me don be atakilale nam ashak nam bani ko de kum feten man kuno woto dan tenda bula le woto bani kitabu sabana ndro ki bo fasara inidial yo nin ta be atakilale nam na shak nam awa inshallah wala ke musumu tibi ngamen ba kubo fana janya to ni ngamen atin badilu kam alawa ben nga kuma sama fo ba ngar mo ke nkotolo mata wulo dale karamba jifaru dino ko karamo le mata ko ako kumo ni na man se metombe namo kumo fiya se ya le ja ko ba ni mo ke ka metombe namo aba nata dulale bi atole merra ba famu bar nyi nata ndo ti kumo ti janta ko pourquoi nata de adu kumo ina don ti janti mbaw dan se fere mbulle namo ma fukan nefta nga bedu merbeti barante me merbeti no inshallah me fana mo so fa njiri al siya fa wala inshallah ba kumo fana man so na betege yo inshallah ustadi mbata sewa keso me fala jahangoli yan jahanga fonnin kelu mbe keso le mutara billahi wallahi mbata kali alala kabrin kunu jahango be hi bande manoma bi nimmen ko kibe manolo mutala fuo bi bulula nimme man keso muta iman keso muta hilo e comme alifa le hake nyame eden alifa wula e hila kumolu fo suo anintilo wo mo ita tale tije butumo ita ko continue je bari keso muta la wulbe keso muta le iba jelale albe takala jammenna a resultat ala resultante kala kilinti awa wala hake mba fala fonni ke beyen ala ngambulo dum nyombulu tonyaka ala ngatonyo go kele mene beto nyogo la face la adi ngallo yem face à face ha fo yen ko panten ko to hare kile ni tere may daji go bula imare kile ntel fanambe dino yin ni ustadulu nin karbo holu nin fondin ke kendolu mene be mo holu hakili bulala ala ko habila soit ide yin do bije comme ustadu nga fo nyamena sa te na ide yin ko nga men tarato ko nga ko lu tar nyame ko ni tonya ate fara la ko bebe ma falindi ala ku fusinte membe ki ko me ahamen tarato ko fo atrap tono be parti menna ko fo nga ko mu ta khatu wo nya wo ma
tuma do ba tela intérêt le bato ou bien tana nyo hon la intérêt le bato wo kanna te tale wo bantale mbe tahala to nyale kambutu ko ala ko dinga meni be sotola ani mamar ngel meni be sotola wolu kanna nyo hon jampa wolu kanna nyo hon nyama nene wolu hatu hakkido la hafoti be kini ko ni men tahta bara do ke fusamante ya kuto satra aharji hele moti na habara do ke ala nyasila nyakuto atale moti o stade mbi bulala nga jama be bula nga fu jama be mba be korili afali ya c'est ça entendin mo al doxal dingen ninna ustad de trambato ahmadu al hadwai talibo ken talibo ambe duwali yen jata kende ala insha Allah wa kana ke famoti tumot man ngada la wala hadale tam na jahanga ya tede parce que ni ha men ko dunia ma mafalin parce que mo ho be dunia ko wolle mafalinta na jahanga ya fana ni ha to ko jahango to ko wo ba no tole jahanga dinga le nam janga ya ba no de ko jina fo nyameninte jahanga dinga le mafalinta ba france janken nte wonya ko to hara afrique fan to di semtin bari men fo lambari ngina alinga wakali dunya mu wato lati nam ye men ke nyima to bol tarlinya nam e men fana keja ko kurunde bol tarlinya mbawoto salonte sungonde qur'an karande sonne mer sinyalam nam haram le sonne mer sinyade nam wol be yindi mo be bul folode jani be saliki salla bade karanna bade no sonne mer sinya nam ningo asininya ma o fano sinya de biyo na sinya hasidiya ma konnenti yama e hinno fana so hinno soto nam kada gole banko in kande nam isa musoji sa hanyi adinge baba habai bun kono ya mun kada gole dangal tide yo ani mali baliya danga aljan fade ani mali baliya danga kada gole danga mali baliya danga ita fangi da alaka da idala ko bo kuma kan fandoron de mali baliya danga lam fara fan yamo ke fanta hawulu bay bun kono kita mo horo musolde ite ibe salikanne khasun comme furi sarde no soto ite le baro mo intite ibe futo fanan ke ibe futo fanan to ki na tarta to nyame pour kesi dim baraka ma soto ite le baro mo inti ni mallafi idinga nyaajele nyala e ka nyaajele ke nyala de ni mallafi fanan idin yi nani hilo kunto hinani hidoya iman kuna to kana ke kede de wallahi yakil tute mbar musa en ko intanga ya ku ke yin ko yin de dimba be kede de fasila ke dinga beti ba mal ba dimbe so de membe on kede de namo adu wato do bebe isma kini de namo parce que wotu mo batale ibata la fo da muta ibata kore da muta namo aw yakil to dingira nyinto namo muso ise dinge masilan afala muso yakata ko na be kala bunyin kono i haje dingila harata itila hake bari haje dingila kifa la hake aman ku be la ko aman fitin yema namo bayte baki kan dinge in hakilo tenkuni dinge ndab kulolla sinin atala ba falini yen ku balla awa ni be ya sinin ma sa yinin bile sinin me yin sinin de asi yinin bile awai tigi hakil du betege ibi ke mutala nyamendi ke fana afanin yakil du betege muso mutala nyamendi muso men ganyin betu ye ite ke ifanin yakil du muso into de namo e halon habo sinin idinge membe kele man saketi sinin idi membe kele lonnade sinin idi membe kele mo lonninde ni muso nya abene buluko ifanin go muso to muto sabula pour nyin kamma din kana jigatego soto adul flotema nam pour nyin kamma din fana ase warada kendo soto flotema namo ite ke fana ngi wakalol betege yewolo muso jimba watu mena muso mi ison sigitato kana muso sin son sigitato de e kana ke mume namo wale muso akobe bule ya akobe le sone fana ngo ko kilinta yalo muso jim fana namo naje muso akuto e dingela ko naje muso akuto e futo le ko naje muso to pula sardeno so de ma de fana ngo ko do fana to fana nje namo inna hanyi futo ko namo inne fana mu ku te men nyi da tama kele muso tema
Naam. Futo ate ni abenta. Ale dunia sebeng. Dingele dunia sebeng. Ale lahara sebeng. Dingele lahara sebeng. Wallahi. Banim futo tinyata yo. Atul fam fuli be kaso fan dam jaw jana sa taala subhanahu wa ta'ala. Naam kasaro da. Ale wulo dunga gole yimade. I hada mu da toro la, I hala ban kaso la. Hagolo malde. Hagolo. Ha edinge soto. Ngunu mo ni kaso dina no wato ite be tori ninding wulte be wulde na movie man ninding tata ite muso be talala. Hana bula école hana bula ha kanta makanta ba amanta nafanin tana kulo iha ma kanta nyimbe yo toro balti de namo ba woto na ba nindi ninga fana megenta ni ma kulo asina nyaaje fana le nyaala de namo mara sina kele ibata tora la labana bul din fana din sonde me hana gole kama tugu yalla masiboleti o masiboleti isawle ko ni wulula fulo ni dingi jam fata nyoko ne doron ko dingi ni kasekata gole wulula fulo male so fole bari jandinge ni na lumme je nya nyonna o betu jandinde be kata gole ni wulula made namo be daji goma daji gole mude ani ye men jalla ani men jite nale wasa mala kema yo e ma hinno jalla men jite kema e ma hinno jall tema de ma to yi fanyi nin kano ala ha balo ha golele inti da hal toro maji toro ke inte kisilo made ba nin toro na fi hakilo fana tahamala toro me tambilale namo o kana sabu yejulo kuntu kebul o kana sabu yejulo kuntu musubul ala hadde debbe jongon feji namo wala kumata de ni moke toro ke ala handa wala kono de adala ko laqad khalaqna al insana fi kabadin ka handa toro la kono sunoni ni toro ka handa wala kono fi kabadin fi yani harfu min mem ko yani الظرفيه يعني بجوجا ننتر اللي بنقولنا جوجا في كبد في الظرفيه بجو ننتر اللي بنقولنا باوتو عند دحال لا راحه في دحان تجند ni bol ñinin kay do sot la bawoto e dinge to muta yi ke to muta ke musoto muta e dinge to muta ala habalo dondi ñogon fi na dun ko boto ñogon fana ala fata wala kum mayata nam wala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh yani bi marin ke mana musa parce que ni nga sumo dam tatu sai ustad mbe kudo jenal c'est na si yo gatu de bal bi mbe dan na janne parce que matin wala hada ndana suratu même matin franchement alhamdulillah rabbil alamin inshallah baraka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh